Bisi kedegma jora romoi Tiprasa rokni constitutional solution sanai forangti salai tongmani abo haikeno bubugra bai haklai rijakma loge logeno kuai bukhasteni jampa hawar thakiwo al khlaiei hatung khaja khai tong thoglaiei mosalai himbotok khlaimani joyakari nai tongni kubiko kidi manglewo bagai apa hai cái tong chắc tong kai bo bai cái tam ni bagai lama him lai nan nang kha kuliah hambai sini contoh sung sini 26 asong bari constituency ni enggoi sini west sampah surawa sung kaisa himbu tokai sung tong salakia ang bagi himala sung saimano sini tiprasa ba sini bokong barok sung sini matai sutai maya sung Kebang ma tamne dukho dirman sung tui chin borok dirman nya ma saya ma poria aba herok sung toman jora sung sotur bosuni pore sung luka sekango thanayo chini ekmatro pm ni ekoto tinta seat makha ai pore sung tini manthai sutai chini tiprasur sung kono maya kintu jar phole tini tipramota eba tini bubagrani bisintei tini bubagara sait ma bisintei tini bubagara tini maichaya nungia khai khayei logi chin tiprasa wa thanza khai maun bisintei sung tini manthai sutra mangkha tini manthai sutra ko sung jongomde tini land power economic power political power language aba sung mangkha kebangma tungote bo sung aba salia aun bagai sung tini bukha sung tongthoma sung tini lama himbotok khlaileka aun bagai sung tini jotorno sini lukurongno te sini bubagaran tu sung pai phale hambai ribo kulpaya aun bisong sini lukurongno sung hambai ru ini bobo thaya moha je ton thala kena sini tipa hawa bang ma thai joto jaga ro kono jaga bat kulei tamo pahar tamo bolong tamo nok sung joto jaga sini tipa sarok sini bi joba tipa sarok sung tini oba kai tong solai tongo sung suru sini ro simiya pheba kaisa sumung phayo tiprasa rok asak chatok jagai tiktok khlai jagai nijini man thaino ma yang nije hana sek jagai obhai tingi tongmani jorabo tinai jora tiprasa rok ne kaisa solution man bisintei bobahai bukharok phaina hai ka bobahai proud feel khlai proud feel sung ta proud feel kene proud ya sung tini bukha khatsang mani tong thoma sung mangkha tang huma ang thajung saipeka tini borro sung ma saya ma poria sung geri borokba sung nugui tongo sung tini sinar tini basa pondo sung maya abo pondo sung tini khana nang aun bagai sung tini khatsang mani semana sung proud ni kun kogya kabang mano tini kha dukho tong toman bisinte sung tini kisa mama bisingo sung tini kha busakai tong thaga busakai abo sung sai kumaya dan sini Ani Sinulkai ang Political District ni Wakil Presiden District Department.